My man, no worry. This Abuja wey you come, I go flex you today well well. Okay. Una get mad people for Abuja like Lagos. I go show you say I mad pass am. Hold up. Why inside this motor? Why inside make I talk to you? Thunder fire you! Thunder fire you! I look normal to you? Jesus. Idiot. Okay. Wetin happen? I say fuel don finish o. Well, no problem. Oh boy, push this car now. No worry, we go flex. Push this car. No shout for me.